ai mungdan a matu, madu a mungga hta ngai sa, shanglawt ai mungdan a matu, shinggyim ahkaw ahkang hta ngai sa. Shanglawt ai mungdan a matu, mung masa lam yan hta ngai sa. KAO, Kachin Affair Organization, Japan, Wunpawng Ningsang Magam Hpung Japan a sumtang hpe tut hti maw ai na nngai. Masum lang na Wunpawng Amyu Sha Lam Masan Bungban Zuphpawng, Laiza Muklum, nhtoi January 28, 2020, kaba 1 IDP hte seng ai lam, kaji 1 IDP hte seng nna nta wa na, n wa na lam hpe, dawdan ai lam hte bilateral tam masat htu ai lam kaga ga rai na re ngu mu mada ai. Tinang a dum nta de wa na lam hpe tai hpyen wa myit hkrum nna, tinang mung myit hkrum shachyat la kau ai lam de n du mat hkra, ngu mayu ai lam re. Kaji 2, IDP ni a myit masa, arawn alai, makam masham hte hpaji lam ni hpe atsam shajat matut gawgap sa wa ra ai, laksan lai ladat ni myit shapyaw ya na, kaji 3, IDP ni a dum nta buga de bai nhtang wa ai lam hta, masa lam yawng hpe tsun sang lang jahpra ai lam hte, shanhte a myit hkawn dawdan ai lam hpe madung da ya ra ai. Kaba 2, lam masan karip ni. A, ramma lam masan, kaji 1, ramma ni a matu hkrak pra mu mada dan dawng ai shingran masing gawgap ya ra ai. Kaji 2, ramma ni yawng asak hpang hkrat ai dinghku shang lu na matu, yak hkak lam byin shangun ai social system yawng ram sharai ra ai. Ga shadawn, hpuja hpaga lam hpe ginjaw kaw nna woi awn sharai matsun ai lam galaw ya na, kaji 3, ramma yawng amyu sha magam lit hpe hkawn hkrang nna npawt nhpang hpyen hpaji ni yawng chye da ra na, mungdan kata shinggan jahpan nga manga yawng rai na, kaji 4, maigan de nga ai ramma ni hte mungdan kata na ramma ni hkrum tsup hpaji ginlen ai magam bungli nga ra ai. Kaji 5, ramma yawng hpaji tangdu amu lu ra ra prat madang nga jep ai lam byin hkra, woi awn gawgap ya ra ai. B, amyu shayi lam masan, kaji 1, amyu shayi ni hpe atsam gawgap ya nna, makan dap shagu hta shara jaw sa wa ra ai. Kaji 2, kanu mungdan hte maigan mungdan shagu hta du nga ai amyu shayi ni a matu zinlung hpung hpaw nna, ningmu ni hpe hkrum tsup ginlen sa wa ra ai. Kaji 3, amyu shayi hkum dek shagu hpe amyu shayi hte seng ai hkum dingnum npawt nhpang hpaji ni hpe wunkat hkru nna sharin ya ra ai. C, sum masa lam masan, kaji 1, kanu mungdan hta nga ai tinang a htingbut htingra ni maigan wa kaw n mai dut sha ai. Kaji 2, mungdan sut rai hte seng nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Komiti kaw dawdan minit jahkrat nhtawm, ja ja woi awn sa wa ra ai. Kaji 3, sum masa hte seng ai hkai rem hpaji ni hpe sharin la na matu, maigan de hpaji hkaja shangun ra ai. Kaji 4, tinang a ginra de maigan na kunghpan ai sharin shara ni hpe saw shaga sharin ai ladat mung ra ai. Kaji 5, amyu sha ni pawng hpawm nna jawm galaw mai ai sum masa ladat gawgap sa wa ra ai. D, hpaji lam masan. Kaji 1, tai hpyen hpe dang na matu gaw, dai amyu a laili laika hte aga hpe kung kyang ra ai, sharin ra ai, myen ga hpe kung kyang ra ai, chye ra ai, myen ga ni hpe hkaja ra ai, myu ga ni hpe hkaja ra ai, English, Miwa. Maigan mungdan shagu de hpaji hpungjat la na matu, law law dat shalat ra ai. Kaji 2, tara masa hpaji hpe mungdan kata shinggan e shalat hkyen lajang ra ai. National law, international law. E, makawp maga lam hte seng shim lam masa, kaji 1, myit masin shimlum lam hpe dinghkrai gawgap la lu na matu, wunkat sharin ya ra ai. Kaji 2, bilateral htu na malai, Northern Alliance ni hte mahku mara lam grau shagreng ra ai. Hpa majaw nga yang, ya yang Myen mung na maga ICJ masa lam ni a manawt hta yu maram nna, tinang a rawt malan lam shagreng let, mungchying sha uhpung ni yawng hta hte lata byin dun nhtawm, Myen mung a maga hpe yu let, tinang a magam lam, makan lam ni hpe mung gawgap shalawm sa wa ra na re ngu mu mada ai. Bilateral htu ai hpang, ninggam hte ninggam asum jaw ra wa ai hte, jahtum e hkrap let wa pu shup ai de du wa na grai tsang ra ai. Kaji masum, makawp maga hkyen dat n-gun shadaw ai. Shanglawt ai mungdan a